Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid ac at fryd mwyaf niferus y sioe y torddu. Emlyn Roberts o'r Ryd Ymaen, ti'n parhau gyda fi wrth ochr i mwynhau fan hyn yng nghanol yr heilwen braf. Mae yna sioe arbennig o Defaid wedi bod yma. Wedyn mae Gareth wedi beirniadu fel sa rwy'n disgwyl yn gyson a wedi cadw i'w daip. A war y teg, mae wedi cael gres i drad yn llythrenol dros 20 o ddefa blwyddi yn y cylch. Oedd, a wedyn mae wedi tynnu nhw lawr rwan i 15. A mae yna rosgl yma i 15 o hein, so mae'n mynd i fod yn glod mawr i'r enillydd i ddod allan ar y brig yma. A mae'n flwyddyn fawr i'r bryd yma, dathlu garreg filltir go arbennig, 100 mlynedd o fodolaeth y gymdeithas. Y gymdeithas yn ddim yna ddwrnod neu sioe i ddathlu'r achlysur yn cartre'r Workmans ger Aberhonddu ar yr ail ar 20 o Awst leni. A dwi'n siŵr bydd yna wledd o fanno hefyd. A fi'n siŵr y fydd yna barti mawr hefyd, achos mae Cymdeithas y Defaid Torwen, Torddu yn gwybod siŵr mae mwynhau a chymdeithasu gyda'i gilydd. Yn sicr mae yna gystadlu brwd allan yn y cylch, ond unwaith mae Defaid nôl yn y gorlan, mae yna lawer iawn o hwyl i gael yna. Cota Gwnon yn dod i ffwrdd a mwynhau i'r eitha wedyn. Ar hyn o bryd, os nawn ni edrych ar y cylch ar y rhestr fer, mae dan ni Donna a Matthew Evans o Fenni yn y safle cynta, a wedyn Teulu Josephs yn yr ail safle o Aberhonddu. Ie, na fo, ie. Donna a Matt yn illodd y gystadleuaeth yma llynedd. Wel, os da wy'n bryd 2 flynedd yn olynol, bydd hwnna'n gamp a hanner. Y brif, nhw yn illodd y bencampwriaeth y Torddu y llynedd, yn dyfa? Ie, ie. A hefyd, maen nhw wedi cael sioe dda yn barod. Ond nhw wedi dod â 2 ddafad mynydd dion Cymreig i'r sioe, ac ennill cynta a gael yn y dosbarth gyda'r 2, a ennill y bencampwriaeth. Waw, mae hynna'n arbennig. Dim ond un sydd angen twel y fe? Yn ollol. Ond mae wedi tynnu rhestr fer arall rwan. Teulu Josephs ar y brig nawr. Hesbyn arall y Josephs ar y brig. Ie. Donna a Matt yn yr ail safle. Yndi. A mae fe yn fryd unigryw iawn, yn dwi, y streipiau, yr rhinweddau, y marciau gwahanol yma. Maen nhw'n glws iawn. Yndyn. A da ni gollwng nhw allan i'r mynydd, a maen nhw'n sticio hefo'i gilydd yn ganol diadall o ddefau mynydd Cymreig. Nawn nhw ddim cymysgu gyda Defaid Gwyn? Maen rhyfedd fe. Mae'r balwens gwmws rhyw beth? Ie. Maen nhw'n eisiau cur nhw chi. Ond ydych chi'n gweld y tebygrwydd yn y sbinod mae Gareth wedi tynnu allan rwan. Mae gysondeb yn y beirniadu wedi bod yn addysg unrhyw un sy'n eisiau beirniadu. Mae wedi tynnu'r brwsh allan o'r un pot? Ydy. Ond yn amlwg, mae fe'n dal record mewn 3 o'r 4 adran yn yr arwerthiannau Torddu, felly mae'n gwybod yn union siw mae cynhyrchu stoc o safon, a mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano wedyn, yn dywe? Yn sicr. A chwarae teg, mae o wedi sticio i'w daip. Mae'n licio hesbyn siarp i'r llygad, clust fach, a bod y rhinweddau, y corff a marciau sydd yn rhinweddol o ddafad Torddu. Mae Defaid yn mwy o tan rwan a buodd. Yn cael bod i gyd yn mynd i fod yn tan ar ôl y sioe frenhinol eleni. Pa blaiw. Da ni'n cael ha go iawn. Ond o ran y marciau, mae'n gallu bod yn rwystredig iawn i gael y marciau'n gywir. Yndi. Ond does na ddim byd yn hawdd, neu bydda pawb yn neud o a bydda bob un ddafad rhywun peth. Dyna ydy'r her. Ac i rhai sydd yn cynhyrchu hein i fyny'r safon yma, pob clod ydyn nhw. Mae o'n oes o waith. A ni'n gweld, eich noddwr chi fel cymdeithas yw Brenin Charles. Ydy hwnna'n iawn? Yndi, mae'n debyg. Ers 2009? Ie, yndi. Mae'n debyg, mae'n anrhydedd, mae'n debyg iddo fo gael bod yn noddwr y gymdeithas. Bryd Cymreig go iawn. Yn hollol, yndi. Dyma ni, Teulu Josephs yn gynta ac yn drydydd o Aberhonddu, a wedyn Matt a Donna Evans o'r Fenni yn yr ail safle. Dwi'n meddwl bod e eitha hapus gyda'r drefn yna ar hyn o bryd. Dio ddim wedi newid llawer unwaith mae wedi gosod nhw yn y dosbarthiadau blaenorol. A chythau'n cael amser prysur iawn nawr hefyd. Cadeirydd Bwrdd Glân Cymru? Ynddo ar hyn o bryd, yndi. Mae yna anrhydeddau yn dod. Os dwi'n teimlo bod rwy'n gallu cyfrannu, dwi'n frwd dros y diwydiant. A felly, dwi'n teimlo i roed rhywbeth yn ôl iddo fo.
Ond mae pris gwlan wedi bod yn eitha sal yn ddiweddar. Beth yw'r broblem? Mae'n bod o sal iawn, ers Covid, ei gwir. Mae'n ddiffyg defnydd o wlan, ac yn ystod y flwyddyn dwytha, mae'r surplus, neu carry-over fel nhw'n dweud, o wlan a draws y byd wedi cael ei glirio. A wwan, mae'r wlan yn cael ei gynhyrchu a cael ei werthu o fewn y flwyddyn. Felly, da ni nôl o fewn. O, mae Dafad wedi jengyd. Pawb i fod yn ofalus am eiliad. O, mae'n digwydd mor hwydd yn dweud. Ie, o, ynddi, Dafad, fyny di fod, mae'n fod y wyll yn dydi. Wel, mae'n dangos bod i'r unweddau i'r dim ar hyn o bryd. Dim i fod i gael, dim di arfer cael ei dal yna chdi. Wel, tra bod nhw'n trial dal y Ddafad, fi'n credu gawn ni hoi bach o gylch y Defaid ac fe ddawn ni nôl i weld. A'i Taylor Josephs fydd yn cyrraedd y brig yn osbarth y Ddafad Flwydd Torddu yn hwyrach mlaen. Nôl at gylch y Defaid ar gyfer Ddafad Flwydd y Torddu. Emlyn, dwi'n meddwl bod Gareth Vince o Sir Gar wedi gwneud i benderfyniad. Yndi, mae wedi bod yn gystadleuaeth arbennig o dda. A mae Ryan Joseph sy'n debyg yn mynd â hi. O Aberhonddu? Ie, gyda'i frawd, Christy, yn ail allan o'r un diadell. Ail agos iawn, yn mynd i'n meddwl. Mae nhw fel dwy busen allan o'r goden. Ac yn drydydd yn Matt a Donna Evans o Sir Fynwy. Ie, mae yna dair hesbyn arbennig ar y blaen yma. Fi siŵr allai unrhyw un o dair yn ennill. Alle, ond nath o'i gollwn nhw ond wedyn o'n gallu gweld nhw fel maen nhw sefyll yn naturiol. A mi newidiodd o un o ddau i sefyllfa nhw. So, yndi, allai rwy'n ddim cwiblo o gwbl ar ei benderfyniad o fanna. Mas o'r 11 mlynedd diwethaf, mae Taylor Josephs wedi ennill pencampwriaeth y Torddu 4 gwaith. Mae hwnna'n record arbennig. Ware teg i nhw. A taswn i eisiau rhoi mhen ar y bloc, allai ddod yn bumed. Na fe, chi wedi clywed y cyfan fan hyn. Y gwr fan hynny, ti wedi gweud i nawr, gen i weld. Gwr i weld. Ond na i draw i weld Ryan nawr. Llong gyfarchiadau, well done. Thank you very much. Thank you. What a record you've got in this breed, and other breeds as well. Well, yeah, it's a lot of work, but we enjoy it, so yeah, it's brilliant. This is a big week for you, but you've got an even bigger day in August. Tell us what's happening. Clock is ticking now, getting married in August, so yeah, exciting times. There's still time to escape then? Yeah, definitely. Stick to the sheep for now, I think. Congratulations to you, and best wishes in August. Yeah, lovely, thank you. Enjoy your day. Thank you very much. Bye now.